Kä jɛn video mɛ bä yɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pɛ daan in dee raan derɛ Facebook profile issues derɛ jɛ fix kɛ jɛ kiɛ derɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä jɛn video mɛ mi banɛ ruac thi̱n ɛ kɛ go̱o̱r kɔn banɛ tekɛ ŋi̱ny mi ro̱ŋ, go̱o̱r jɛn ɔ dee raan derɛ wëë kä Facebook dɛ gua̱a̱th mɛ derɛ wëë kä mi cɛ gɔ̱r ala three dot ti, derɛ wëë thi̱n, min go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r jɛn wä three dot ti bi jɛ tuany, ala dɔɔni da̱k diɔ̱k tɔ̱ni. Ti kä mobile application kiɛ ti kä computer, go̱o̱r jɛn bi wëë kä profile u, la profile u jɛn mɔni mi nɛɛni mɔni, mi ciɛ tuany bi wëë gua̱a̱th mɔ kä three dot, mɛn bi lɛl kä three dot jɛn ɛ. Bi three dot mɛ bi tuany, tëëkɛ ti bi no̱o̱ŋi ti̱ti̱ni. Ti̱ti̱ go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɛ kuɛn, kɛ bi mɛn daan in go̱o̱r bi kulɛ ŋa̱c, mɛn go̱o̱r kɔn ɛ jaathin, go̱o̱r kɔn mɛ cɛ lɛlɛ profile status. Profile status ɛmɛ ɛ jɛn daan ɛn bi kɔn nyuɔth ɣöö ɛŋu ɛ duer ŋu canɛ dui̱r ɔ kä Facebook, mi ci page daan ca jɛ recommend kɛ jɛ mɔ kiɛ ca profile ca jɛ recommend. Go̱o̱r jɛn ɔnɔ mɔ bi ŋa̱c. Ti kɔ̱kiɛn diaal a ti ci kɔn wä thi̱n, but ku kɔn focus kä ŋu kä profile status kä ruaadɛ. Mɛn go̱o̱r kä ji̱ bi tuany ɛn ɛmɛ, mi ci tuany, bɛ ji̱ nuŋ gua̱a̱th daan a ti riɛk du tëë thi̱n. Cɛ tɛk ruac nam ruac kɔn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ ti̱ti̱ ti bi nɛn. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn cɛ jiök ɛn ɣöö no restriction. Ɛnɔnɔ. But mi ji̱n bi piny gua̱a̱th mɛ, recommendation ɛ thilɛ riɛk, kɛ thilɛ riɛk mi cä lat, gua̱a̱th ti kɔn kɛ monetization limited, ti kɔn kɛ active kä marketplace. But min go̱o̱r kɔn gua̱a̱th mɛ, ɛŋu la riɛk ɔ kä monetization dan, ɛ jɛn gua̱a̱th dan bi kɔn thi̱n kɛ thilɛ riɛk. So bi kɔn bɛ kulɛ nyuɔ̱th duɔ̱p dan dee ran dee rɛ report kɛ jɛ kä jɛn video mɛni. Mɛn bi go̱o̱r gua̱a̱th mɛ bi lat, bi wee gua̱a̱th mɛ kä ŋu, kä monetization du. Monetization du ɛŋu ɛ limited kɛ jɛ mɔ kiɛ riɛk mi tëëdi cɛ lat ɔni kä Facebook. Gua̱a̱th mɛ mɛn nyam ci kɔn ɛn gua̱a̱th mɛ wa no restriction. Your account look good. Check in on other thing you manage. La mi ti kɔn kɛ riɛk gua̱a̱th mɛ, derɛ jɛ nuŋ kɔn ɔ ti kɔn kɛ riɛk. Kɛ kui̱c ɛmɔ, banɛ wee kä mi tekä monetization, ala monetization limited ɛmɛni, kiɛ limit ɛmɛ, monetization limited, kɛ ɣöö bɛ kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan, kiɛ riɛk dan canɛ dui̱r. Mi ci tuany gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ji̱ nuŋ ti̱ti̱ni. Gua̱a̱th ɛmɛ di nɛn nɔ cɛ kɔn nuŋ monetization status gua̱a̱th ɛmɛni, tëëkɛ ti cɛ nuŋ kɔn ala rik tin kɔn tin dɔ̱ŋ guic kɛ nɔ ci profile an cɛ dee nhiam kä jɛ. Ti kɔn kɛ, you can earn money from star right now. You can earn money from subscription right now. Ti̱ti̱ kɛ violation ni ti ci kɔn kɛ jek kiɛ kɛ dui̱r canɛ dui̱r. Mi go̱o̱r Facebook ɣöö dee kɛ lɛl di, dee kɛ fix. But dee kɔn kulɛ lɛl di ɛn ɛmɛ, 'cause jɛn dan bi kɔn focus thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn ɛmɛ, dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ go̱o̱r jɛn ɔ bi raan bɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ, ɛnɔ, kä duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ derɛ duun derɛ jɛ fix kɛ jɛ. Mɛn go̱o̱r kɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ bi nɛmɛ bi tuany, ti kɔn kɛ mi dee tuany gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ɛmɛni, kuacɛ refresh gua̱a̱th ɛmɛ. Aiwa, mi cɛ kɔn jiök ɛ find out gua̱a̱th ɛmɛ, find out, mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛni, nɛmɛ bi kɔn ɛ tuany, bɛ kɔn kulɛ naŋ kä riɛk dan, ɛ riɛk ŋu mi tekɛ kɔn ɔ, kä banɛ jɛ wä report yɔ gua̱a̱th dan ci kɔn ŋa̱c ɛn wä riɛk dan ɛ jɛn ɛmɛni. Go̱o̱r jɛn ɔ bi tuany find out more. Yes. Gua̱a̱th ɛmɛ riɛk jɛn ɛni. Cɛ ji̱ nööŋ cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö you can't earn money from star right now. You can earn money from subscription right now. Nɛmɛ mi ci thuk tëë mi go̱o̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Nɛmɛni bi screenshot, 'cause go̱o̱r jɛn ɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Mi ci screenshot after that, kɛ ci screenshot mɛn bi lɛl bi nyɔk ɛ jiɛn bi wee kä Facebook gua̱th dan bi kulɛ report thi̱n. Ɛ jɛn bi kɔn thi̱n ɛ tɛmɛ gua̱th mɛnɛ. Mi ci screenshot ti mi ti gua̱th mɛni, mi nɛn kɔn mɛ gua̱th mɛ, mi ci screenshot yɔ, ɛ ci ŋa̱c ɛn ɔ ci screenshot ɛn ɛmɛ, then bi cu jiɛn, bi wee kä gua̱th dan bi kɔn kulɛ report thi̱n, 'cause ti kɔn kɛ gua̱th bi kɔn report thi̱n, ɛn ɛ riɛk ɛmɛ mi tekɛ kɔn ɛni, ba bi kɔn kulɛ information bi kɔn kulɛ jak ji̱ Facebook, kɔ bi kɛn kulɛ guic. Canɛ wä thi̱n kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi jiɛɛn bi wee ni kä thurdu profile gua̱a̱th ɛmɔ. Bi wee kä profile kɔ jɛn gua̱a̱th dan ɛn te riɛk tëë thi̱n, kɔ jɛn dan ɛn go̱o̱r kɔnɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi wee gua̱a̱th ɛmɔni, bi tuany mi ci nɔmɔ, bi tuany ɛn ɛmɔ, the next move, jɛn ɛmɔni. Mi ci tuany, bi nyɔk ɛ ben kä mi naan ci kɔn lɛl gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ nyɔk ɛ nyuɔth in nyɔk, help and support, ɛn a kä mɛ nhiam dɔ̱ŋ video nhiam mi ci guic bi help and support bi jɛ tuany, ko bɛ ji̱ kulɛ naŋ kä mɛ da̱a̱n go̱r kɔnɛ. Mi ci help and support ci tuany, mɛn go̱r kɔnɛ jɛn ɛ gua̱a̱th mɛni. Go̱r kɔn mi cual kɛ report a problem. Report a problem. Problem dan banɛ ji̱ report. Ala i̱ kɛ dan pay kɔn nɛn min ca star an ca gɛk ca ti ŋuan kɛn ca gɛk banɛ ji̱ wä ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn problem dan dee kɔn fix kɛ jɛ kiɛ dee kɔn woc kɛ jɛ. Banɛ wee wä nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɔn nɛn kɛ jɛ. Bi tuany ɛn ɛmɛni. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ ji̱ moc kɛ option ni. Option ti ti go̱r jɛn ɔ bikɛ ŋa̱c jɛn ɔ kɛ ŋuni. Ca ji̱ jiök ɛn ɔ nɛnɛ. Include complete log and diagnostic in your report. Mi go̱r jɛn ɔ bi report mɛ bi jak Facebook. Go̱r jɛn ɔ ji̱n bi screenshot bi jakɛ. Screenshot jɛn dan pay kɔn seven tämɛ, kä dɔ̱ŋ ti kä mobile bi screenshot mɔ, bi nɛmɛ bi tuany mi cɛ lɛl include ni. Bi tuany include. Include mi ci tuany bɛ ji̱ nuŋ kä mi dɔ̱diɛn mi bi kɔn nɛn tämɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ji̱ nöŋ detail, bɛ ji̱ nöŋ report details. Ɛ tëë bi lɛl bi duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱r mi ba kun ŋa̱c kɛ jɛn ɛ problem duŋ. Mɛn ɛ diɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi bi ŋa̱c. Add a screenshot or video. Kiɛ capture screen. Ɛnɔ, mɛn go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mɛn diɛn. Ɛ nyɔk go̱r kɔn banɛ detail banɛ kɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn ɛ rik dan ɛŋu. Mi go̱r kɔn ɛmɔni. Another very important thing, ɛ ɣöö bi nɛmɛ bi lɛl, bɛ nyuɔ̱th kɔn. Nɛmɛ mi cɛ lɛl profile ɛ, ala min ti kɛ riɛk kɛ jɛ, riɛk du lemu. Mi dundu ɛ page, ɛnɔ bi page bi jɛ select. Kä mi dundu ɛ mi dɔ̱diɛn ci ɛn tɛm right now, ti kɔn kä ŋu, ti kɔn kä profile, profile ɛ jɛn ti kɔn thinɛ, ɛ cɛ la page, and then bi kɔn profile mi banɛ jɛ lɛl banɛ jɛ tuany gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛn ɣöö riɛk da tëë kä ŋu, tëë kä profile, kɛ ɣöö ti kɔn profile, ɛ la issue dan ɛn ti kɔn thin kɛ ɣöö ruac kɔn kɛ kui̱ profile kä bi select ni profile puɔ̱nydɛ. Ɛ mɛn bi nyuɔk mi lɛl gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö bi message bi jɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɔni mi mɔ bɛ share kɛ jɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛni. Gua̱a̱th ɛmɛ, bi message du bi la̱th gua̱a̱th ɛmɛ. Very simple thing, deri gɔ̱r. Hello Facebook team, please help me fix my stars and subscription. I don't know why they are not appearing on my page. I would really appreciate your help in resolving these issues. Deri ti kɔ̱kiɛn deri kɛ la, deri kɛ jiök ɛn ɣöö, kuacä mi la rik dämɔ, please go̱r nɔ bi fix. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ, bi screen dan ca thɛp bi jɛ la rɛc. Mi mɔ ben nyuak a yi kɛɛl bä ni tämɛ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn screenshot ci kɔn lath jɛnɛ. Kä ti kɔn kɛ message, kä ci kɔn area dan ti kɔn kɛ problem thin ci kɔn select. Ɛnɔnɔ. So the next move, go̱r jɛn ɔ bi lɛli, bi submit. Go̱r jɛn nɛmɛ, bi click mi cɛ lɛli submit report ɛni. Ɛnɔ, bi cu tuany, mi ci tuany gua̱a̱th ɛmɛ, bi tuany. Right now, ci kɔn message dan ci kɔn ɛ jak. Ɛŋu mi ci duɔth gua̱a̱th ɛmɛ? Already ci kɔn jiök ɛn ɣöö feedback submitted. Deri nɛn gua̱a̱th ɛmɛni, rukädɛ gua̱a̱th ɛmɛ, deri nɛn gua̱a̱th ɛmɛni, dɔ̱ŋ, thur ɛmɛni woc kɛ pɛth. Ɛn, okay, cɛ jiɛn. So thil riɛk ban jɔɔc ji̱ gua̱a̱th dan cɛ wee thi̱n, ci kɔn submission ci kɔn lath tɛth right now. Ɛ mi go̱r kɔn dee kɔn wee jɔk, dee kɔn wee kɛ ben support, ɛnɔ, support inbox gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn nɛn mi dɔ̱ŋ ci message cɛ wee, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn message kɛn ni ben kɛn kɔn nuŋ message, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɔn message dee kɔn a jek kɛ jɛ. But what it will take, dee ji̱ naŋ 2 to 3 days kɛ dee kɛn kulɛ jek message kɛ dee kɛ problem du, dee kɛn kulɛ solve. Nɛmɔ ɛ one way mi dee Facebook profile issue du dee ji̱ fix kɛ jɛ. Ɛn go̱rɛ nɔ, bi more video kiɛ tutorial kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ran Facebook dee ji̱ fix kɛ jɛ. Ɛn go̱rɛ nɔ bi ŋa̱c, banɛ nyɔk jek kä nyuc jɛ diɛn. Ɛnɔ, ɛn bia tekɛ mal.